Miércoles en quechua se dice Quyllurchay p'unchay, Quyllurchay p'unchay. Qaynin p'unchaymi karan Quyllurchay p'unchay. Paqarinmi Quyllurchay p'unchay.